Kanan. Pwede mag-karaoke. Uy, Gina. Music lang tayo. Dapat kasi umalis na Ay, dalawa na to. Istorbo lang itong dalawa na to. Naghahawa ang tana sir. wala man kayo nagmuni-muni na sila. Wala man po na sila. Bakit nagmugot ang babae. Ha, nagmugot. Oo nga, nag-ano nga, parang sila Hey, bibi. Hey, bibi. Hi, Kinda. Hi, Matt. Hi! Busy sa pag-vlog. Hello, Matt. Hello, Kinda. Bak mamahayos siya si Listen in. Steinberg board. Steinberg, Steinberg, Steinsburg. Steinsburg. Steinsberg. Yeah, sabi ko nga, Steinsberg board. Undan po yun ba hiya so no untergang das. Bot na lang. Sige na. Oh, Cheers! Salamat sa time, di ba, Tijo? Cheers na sama-sama Cheers! natin. Happy Off birthday on. to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Toto Jo. Happy birthday to me. Som Geburtstag viel Glück. Som Geburtstag Kaim nunon ako. Alles Gute. Zum Geburtstag. Okay. Filipino naman, Filipino. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati. Bisaya na po. Sa inyo. Ay, hindi marunong. Wala si cheers na. Ngayon ay birthday mo. Mukha mo'y maligaya. Tagalog man niya. Ay, Bisaya man. Mukha mo'y masaya. Ano ba yan? Sige. Inom na. Sana ay marami pa. Immigrant. Birthday ang. Immigrant Lilet. Kakainin na. Immigrant Lilet. Thank you. Immigrant Lilet. Thank you so much. And you both. Sana malayo pa yung Talaga? mararating nating lahat. At sana bigyan po kayo ng malusog na katawan. Ay, ako malusog. Amen, amen, amen. Dankeschön. Or ano is Umiiyak yung babae. More ano, ers? Anong ers? mo na lang ha. Kasi na Kasi may magmarit. Kasi kayo eh. Ikaw eh. Alam mo ganyan ako. Tapos, huwag niyo naman yan titignan. Kasi hindi naman yan nakakarinig ang sa atin. puso ko. Nakakaano. Sigaw. Mag-karaoke mo yan, Day. Pati. Wait lang, wait lang. Okay.